Uwapela ameno akampela ifya kushita. Mwalemona kwati Lesa alitumpa. Aya Lesa tatumpa. Mulemokinga amazambians imwe mwalepeleka kwati mwebo Lesa apala. Kaishi mwalishibe mwabele. Kuba nali kulya eh, ati Lungu alipalwa. Kaishi ba contracts muleimbila. Mwabona Lesa ala Lesa ni malyotola. Ala Lesa ni malyotola. Mwayalwile ba Lungu ati ba Lesa. Ebo mwambile ukupepa. Nomba Lesa wa chine amilanga bulesa. Eh, mweleza muli bakulu eh, Jehovah God. oh, Jehovah God. oh. Ala kings alila. Kabili ali kupepe balungu again tubone gabala byasuka amapepo yenu. Kai mwaisana. You know, naila baisireta abantu ati Christians for Lungu. Ila baisireta ati Christians for Lungu. Abantu they replaced God with a human being. You say, lekeni myebe, Lesa. Lesa, you can never mock God. The Bible says you can never mock God. That's just the truth. That scripture is true. It's true. It's true. That scripture is real. That scripture is real. Do not mock God. Do not. Do not. That's why you see most of those pastors that now tend against Hakainde. Now let me tell you this. Pastors turned against President Hakainde Hichilema and looked at Hakainde Hichilema as someone that was evil. And they branded the other one as the holy one. Now, you see how God works. This is how God works. The stone that was rejected became the cornerstone. That's why most of the so-called men of God and so-called Christians, now they are quiet because God has fixed them. God has fixed them. That's how God works. He fixes. It's not HH fixing people. It's just God fixing people because they replaced God with an idol and they started worshipping a person. Look, I love President Hakainde Hichilema, but I should not reach a point where I'm worshipping. No. No. That's why I love also President Hakainde Hichilema when he says, don't kneel before me, kneel before God. That's the way it is, because at that stage in life, it's very possible for people. People want to kneel before you and worship you and reverence you and do all sorts of songs. Lesa wakwa Lungu, Lesa wakwa Lungu. Hey, ba kings balya bapilibwile nyimbo sha kwa Lesa, bashipilibwile nyimbo sha kwa Lesa. Muchitesheye iyi video muitume na ma PF blogs ndefwa bomfwikishe na wene kings omfwikishe. Ulya kings ulya abulile Lesa ati mwambika pa, ati momwe abulile Lungu mwamubika pa chambaso bamupilibwila Lesa nyimbo shakwe instead balepela. Now let me tell you the truth. God is a jealous God. God is a jealous God. Now, what do I mean by God is a jealous God? God doesn't want you to worship man. God doesn't want you to give reverence to man. God doesn't want you to replace him with an idol. No, God is God. He wants to. That's why he says, I am a jealous God. That's what the Bible says. He says, I am a jealous God. That statement is strong. Oh. When God says he's a jealous God, it means that. It means you can only worship God. It means you can only sing praises to God. It means you can only kneel before God, period. Not any other God. So, bena baishilepilibula nomba nama preaching bakinji abo nga baisaisanganya pa pa Facebook balelemba iyengu tata Lesa e. Awo mwandi balungu bali fye ati ni balesa. Nomba mwamona Lesa fyaba amiliotola aliotola. I love God. Oh. Let me remind you ba PF. You replaced God with a human being. Mwapanga na Christians for lungu. Christians for lungu. Mulefwaya muchite demonize Hakainde Hichilema Olesa apangile. Mwamubika ati Hakainde Hichilema ni satanist. Mwamubika ati uyu eo basula. Lesa tamutemwa. All kinds of all the pastors, by some pastor, all kinds of things that pastors could even prophesy. Ifyabu fyama pastors nga baisa bepa mayo nga babika Hakainde Hichilema ifintu mwata mweneke fyati ni satanist. Now you see the way God works. God is a fair God. He is a fair God. He gets udawile mwasula uyo amubika Lesa bomfya filya fine ifyo mulesula. I am reminding you, we don't even cry foul, because when you were kneeling before a human being to worship that human being, you thought God was happy. God was not happy. He never sleeps, no slumber. I, for one, I am a believer of whatever the Bible says. I am a believer. I'm a strong believer of what the Bible says. That's why even the Bible says, at the mention of the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. You were not confessing Jesus. You were confessing a man. You were worshiping a president, a human being is the one you were worshiping. And he allowed you and became a mini God, a small God, and he took up the throne of God. You can never replace the throne of God, even if you are a president. No matter how powerful you can be, you can never take the place of God. Never. You are only but human. You are only but human. And some of the things mwalishuka no kushuka, because the president that we have is a true Christian. If he was not a true Christian, if he did not exercise forgiveness, ngakale mwachita scamper nokula butauka abantu babutauka baingile okukufyalo bayo kunoku bayo kunoku mwaingirikana kuisa na kuisa na kuisa na kuisa. But now because he's a father, Hakainde, he says, look, you said he will never declare Zambia a Christian nation. The first thing he did was to reinforce that statement, because that was your campaign message. Bakesa kansule fya wina Kristu. You have tried to come pushing on God, no, fifya Hakainde, Lesa, ni lesa. Lesa, ni lesa, ni lesa, lesa, ni lesa, ni lesa, lesa, ni lesa, ani lesa wa makayonse, ni lesa, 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 ni lesa. Lesa ni lesa ni lesa wa makayonse ni lesa. Ba PF mwalilabilecho ndelo mana ife ba UPND tuyilabecho ukwebati ni lesa. Nga naifwe bene nga twamba ukulapepa utulubi, twamba ukulapepa abantu, twambe ukuba ba Lesa na ifwe, nomba twacita replace Lesa, akesa atufumyapo Lesa, akaletepo na bambi. That's why humility is important. Humility is important. Mwilashenteka Lesa. Mwilashenteka Lesa. Let us follow the example of our president. Our president worships God. Me, I have seen with my eyes. A number of times I've gone before the president and I'm trying to kneel and he tells me, "Tukuta, you should never kneel before a man. I am not God for you to kneel down before me." No. The moment you start feeling like now I am a boss, you've lost it. You've lost it. You have lost the image of Christ. My brother kings, you started singing songs for man because you wanted money. You started singing and praising a human being because you wanted to drive a Range Rover. A Range Rover, now let me tell you, opportunities from human beings come and go. Opportunities from God never come and go. They come to stay. Opportunities from God come to stay. They don't come to go. A Range Rover from God comes to stay. It doesn't go. For the blessings of the Lord add no sorrow. That's what the Bible says. I have plans for you. Plans to prosper you. That is what God is saying. But remember, I'm a jealous God. Meaning, God wants us to worship Him and Him alone. When the poor were suffering and crying, people opted to be burning money. When the wicked rule, people cry, people mourn, the people weep. That's what happened. There was no peace. When people cry, it doesn't mean that they hate us. They've just cried. But never in life, my dear brothers and sisters, should you take the position of God and feel ninebo ba mwine, nebo ba boss wa ma boss. Lesa tupepa. Every Zambian kneels down before God and is praying for a better tomorrow. When God has blessed you with an opportunity to serve people, remember, every knee that is kneeling before God and is crying out to God, God is listening. God is listening. God is listening. God is watching you. Whatever we do in the dark corners, God sees. When I come here and I'm exposing some of the wrongs I saw people doing, it's not out of hate. It's not out of jealous. It's just that I love to walk in the path that Christ walked. And what is that path? The path of truth. The truth shall set you free. Some people said, hey, he went to prison. What? How many months did I stay there? 1 month. If God knew, if what I was saying was not true, was God going to say, no, in a month's time, this guy will come out? No. A lot of you here were even saying, he will rot in jail. He's going to rot in jail. But you do not know the God that I worship. He is a mighty man of war. Lion of Judah. That description is not even enough. That's how big and how powerful God is. You can never mock God. You can never mock God. Never. A mistake. I'm a pastor. I'm a pastor ba musician na ba Christians for lungu ba bangile ba ishile mbokula pepa umuntu ba mupanga idol pantu nikateka ekule fumendalama ATM le saisala ngati na la milanga atininelesa niwelesa. Unaona ba Kings ulimba mwaimba niwelesa niwelesa wawafyosha ivila lesa uyawine mule mokinga wamu mokinga lesa ule yomu pepe na kabili no. Ba PF tamwalombo welelo kubantu pafintu mwanstire na kuli lesa wine olo mwise mulanda chiyo lesa ne mitamba fi. God, believe you me, you can see the drama on social media. Oh, drama on social media. Me, if there is one thing, is I respect God. May God bless you. And I pray that this video has been shared and people are watching. And to Tayari, I'll talk to you. Not as a politician or as what. But Tayari, God is saying, change your ways. Change your ways, my brother. Change your ways. December 2020. December 23rd, 2020. The families of Nsamansama and Joseph Kaunda cried after two lives were lost. Because in the name of gaining political mileage, my brother Daddy, now let me tell you, in the name of gaining political mileage, you are the one who started that farm issue, that land issue, Kalomo land, whatever, and President Hakainde Hichilema was summoned to police the force headquarters. When that happened, when that death happened, Tayari, you even closed your page because you said things that injured a lot of people, including the family and the souls of Joseph Kaunda and Nsamansama. Zambians forget, but let me remind you. Tayari, you know that the blood of Joseph Kaunda and Nsamansama is in your hands. Is on your hands. Those people, people may die, but their spirits, their souls cry to God. And the Bible says that He is just and fair. We must take account of our actions. Take account of your actions, my brother. Take account of your actions and change your ways. Because you wanted to please the God Lungu. May God alone May God alone touch your spirit, touch your heart. Because the downfall, I'm not being a prophet of doom, but the downfall of the wicked, the Bible says it, it's not me. The downfall of the wicked and the downfall of the unrighteous can be bad. May God bless you and have a good night.